พระโพธิสัตว์กวนอิมหรือพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์วีแกนที่ได้รับการเคารพนับถือมากที่สุดองค์หนึ่งในศาสนาพุทธในเอเชียตะวันออกมักเรียกกันว่าเทพธิดาแห่งความเมตตาท่านเป็นตัวแทนของความเมตตาความกรุณาและความรักอันไม่มีเงื่อนไขต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายการเคารพบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมมีขึ้นในประเทศจีนตั้งแต่ศตวรรษที่1ควบคู่ไปกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและมาถึงญี่ปุ่นผ่านทางเกาหลีในช่วงกลางศตวรรษที่7ภาพวาดจีนในยุคแรกๆพระโพธิสัตว์จะปรากฏในรูปลักษณ์ที่เป็นชายอย่างชัดเจนครั้นเมื่อเวลาผ่านไปภาพลักษณ์ของพระโพธิสัตว์ก็เปลี่ยนไปในพระสูตรดอกบัวพระสักยมุนีพุทธเจ้าวีแกนผู้เป็นที่เคารพบูชาทรงบรรยายถึงการปรากฏของพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่นี้ไว้33ประการซึ่งปรากฏในรูปลักษณ์ของทั้งชายและหญิงเพื่อนำทางสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นในข้อความเมื่อวันที่7กรกฎาคมปี2024ท่านอนุตราจารย์ชิงไห่วีแกนผู้เป็นที่รักยิ่งของเราได้อธิบายว่า The Guanyin Bodhisattva, he knows. You see, she told the Buddha what she possessed, what she practiced, the Guanyin method, the hearing insight method, the inner teaching method. That's why she can hear everywhere and help all sentient beings who call on her for help. Yeah? She was telling Buddha and his assembly the truth of her or his spiritual status, real status. Well, sometimes Guanyin Bodhisattva appears in a female form and sometimes in a male form. So you can call as him or her. It doesn't matter. We don't really have any sexual physical organ in the soul in order to say I'm a male or I'm a female. ระหว่างการบรรยายในปี 2019 ที่ไต้หวันหรือที่เรียกว่าฟอร์โมซาท่านอนุตราจารย์ชิงไห่วีแกนผู้เป็นที่รักยิ่งของเราได้อธิบายถึงพลังอันล้ำลึกและประโยชน์ของการบำเพ็ญของพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือธรรมวิถีกวนอิมทั้งในภาษาอังกฤษและภาษาจีน The Guanyin Bodhisattva arose from his seat, bowed at the Buddha's feet and said to the Buddha, World-honored one, I remember when, as many kalpas as there are sands in the Ganges River, there was a Buddha in the world named contemplating the world's sounds, the sounds of the world. Sounds, many sounds. It was under that Buddha that I brought forth the Bodhi resolve, means she decided she wanted to attain Bodhi, to attain enlightenment, attain Buddhahood, Bodhi wisdom. Yeah. That Buddha taught me to enter Samadhi through a process of hearing and reflecting. Initially, I entered the flow through hearing and forgot objective states. Since the sense objects and sense organs were quiet, the two characteristics of movement and stillness crystallized and did not arise. After that, gradually advancing, the hearing and what was heard both disappeared. Once the hearing was ended, there was nothing to rely on, and awareness and the objects of awareness became empty. When the emptiness of awareness reached an ultimate perfection, emptiness and what was being empty then also ceased to be. Since production and extinction were gone, still extinction was revealed, still, tranquil. Suddenly I transcended the mundane and transcendental worlds, and throughout the 10 directions, a perfect brightness prevailed. I obtained two supreme states. First, I was united above
with the fundamental, wonderfully enlightened mind of all the Buddhas of the 10 directions. And I gain a strength of compassion equal to that of all the Buddhas, the first come ones. Wow, incredible. Through hearing only. Yeah. Contemplating the word sounds doesn't mean the worldly sounds, yeah? Because in the Diamond Sutra, the Buddha also reminds the practitioners that if you rely on sounds or forms to reach enlightenment, then you will never see Buddha. It means the normal light, the normal sound here, yeah? And the form, meaning maybe you just rely on the Buddha's form, the statues, something like that, or chanting or whatever that makes noise, yeah? You won't be able to attain Buddhahood. So that's not the sound that we hear normally. Therefore, she has all the compassion, the strength of compassion equal to that of all the Buddhas. At that time, she became one. She lost herself already. He lost himself, lost the ego self. That was the first power that Kuan Yin Bodhisattva gained through the hearing method. Second, I was united below with all living beings in the 6 paths, and I gained a kind regard for all living beings equally. On the upper, he connected with all the Buddhas and has all their power of compassion. And then on the second power is that he also connected with the lower level, meaning all beings in the 6 paths of existence, namely 天人、天人、阿修罗、阿修罗、地狱、恶鬼、畜生。对了。 ระหว่างการบรรยายในปี 2019 ที่ไต้หวัน หรือที่เรียกว่าฟอร์โมซา ท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่ วีแกน ผู้เมตตาปราณีที่สุดของเรา ได้อธิบายว่าพระโพธิสัตว์กวนอิม ทรงเพ่งพิจารณาทั้งเสียงร่ำไห้ของโลก และเสียงสวรรค์อันละเอียดอ่อนภายใน If somebody was in trouble, asking for help, then she meditates for that person. She meditates, she contemplates on the sound so that she has power to help that person or whoever that being is. I can enable living beings throughout the 10 directions who are suffering and in distress to attain liberation by contemplating their sounds. She contemplates their energy, their vibration levels. Then accordingly, she will match her level during contemplation with that level in order to appear in their like, so that she can help that being. So she contemplates both the heavenly sound, the primordial, original, and the sound of the being who needs help. จากนิมิตภายใน สมาชิกคนหนึ่งของสมาคมอนุตตราจารย์ชิงไห่นานาชาติล้วนเป็นวีแกนได้รับข้อมูลเชิงลึกอันน่าสนใจเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์กวนอิม Once I had an inner vision of Kuan Yin Bodhisattva dressed in white attire with a long white veil flowing gently behind. She was kind, graceful, and as beautiful as a painting, a vision I could never forget. After receiving initiation, I realized that this was a manifestation of you, Master. Later, by chance, I received a picture depicting you dressed in white with a long white veil, exactly as in my inner vision. ขอให้ดวงใจทุกดวงเปิดรับความเมตตากรุณามากยิ่งขึ้นและได้รับแรงบันดาลใจจากความเมตตาและเสียสละของพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านอาจารย์ผู้เมตตากรุณาสูงสุดของเราผู้มีความปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งปวงได้บรรลุถึงการรู้แจ้งและการหลุดพ้นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับประทับจิตจากท่านอนุตตราจารย์ชิงไห่วีแกนเพื่อเข้าสู่ธรรมวิถีกวนอิมกรุณาเยี่ยมชมที่
suprememastertv.com/meditation